Үтүө күнүнэн Наммыт улууһун дьоно-сэргэтэ! Эһиги Хатынчаан музыка студия биэриитин көрөҕүт. Бүгүн күҥҥэ онлайн площадкабытыгар убаастабыллаах ыалдьыттарбыт кэлэн олороллор. Билиһиннэрэбит Намнааҕы бастакы нүөмэрдээх Солнышко оҕо уһуйаанын сэбиэдиссэйэ Саргылаана Николаевна Федорова уонна бары ытыктыыр, убаастыыр киһибит РСФСР үөрэҕин туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, улуус ытык киһитэ, Нам сэлиэнньэтин бочуоттаах олохтооҕо уонна гражданскай доблесть бэлиэ хаһаайына Людмила Павловна Черноградская үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Эһигитини бу оҕо уһуйаанын сэттэ сыллаах үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник бары көрөөччүлэр ааттарыттан эҕэрдэлиибит. Уонна бу олус үчүгэйдик ааста, или бэйэбинэн сылдьан ытыс дохсун тыаһын бэлэхтээн көрөн турардаахпын. Дьэ, Людмила Павловна, бу 70 сыл анараа өттүгэр бу оҕо уһуйаана Солнышко оҕо уһуйаана хайдах этэй? Хайдах саҕаламмытай үлэҕэ киирэргэ? Бу уһуйаан бастакы нүөмэрдээх детсад диэн ааттаах этэ. Бу детсадка мин 1968 сыллаахха декретнэй отпуска кэнниттэн тахсыбытым. Бу детсад буоллаҕына уруккута ити билигин иккис нүөмэрдээх детсадка үлэлии олоробут бастакы нүөмэрдээх детсад. Онно ити оҕолор интернаттарыгар эбии дьиэ тутаннар, пристрой тутаннар, онно дьэ ити уонна өссө райпо аттыгар эмиэ 25 миэстэлээх детсад баар этэ. Ол детсад дьиэтэ умайан хаалан, ол штаты бастакы нүөмэрдээх детсад штата уонна эбии өссө штат көрөннөр бастаан 125 миэстэлээх, онтон 105 миэстэлээх оҕо саада аһыллыбыта. Дьаарыла саад диэн ааттаах этибит. Детсадка бастаан баспытаатарынан үлэ анаммытым. Ол кэнниттэн 68 сылтан 69-тан 69-тан 79 сылга дылы бу детсадка сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитим. Детсадка барыта 105 оҕо сылдьар этэ. 105 оҕоттон биһиги уһулуччубут диэн бу детсадка РСФСР министерствота үөрэҕириитин министерствотынан бигэргэтиллибит программанан үлэлээбиппит. Бу детсад нууччалыы тылынан үөрэтэр детсад этэ. Тоҕо диэтэххэ манна сельхозтехника оҕолоро сылдьар, үлэһиттэрин оҕолоро сылдьар этилэр. Сельхозтехника оттон уруккута барыта салайааччылара барыта нууччалар буоллахтара дии. Ол иһин бу нууччалар оҕолоро уонна бу иккис нүөмэрдээх оскуола учууталларын оҕолоро интеллигенция оҕото бу детсадка сылдьар этилэр. Бу 105 оҕолоох детсадка биэс группа үлэлиир этэ. Биэс бөлөх диэн ааттанар буоллаҕа дии. Онно бастакы бөлөххө үс саастарыгар дылы оҕолор сылдьар этилэр. Онтон орто бөлөх дэнэр, онтон старшай группа диир этибит, онтон икки бэлэмнэнии группата баар этэ. Бастакыга сахалыы тылынан үөрэнэр оҕолорго аналлаах бөлөххө Аграфена Григорьевна Корякина наһаа үчүгэйдик үлэлээбитэ. Онтон иккис нууччалыы оскуолаҕа барар оҕолорго эмиэ бэлэмнэнии группатыгар эмиэ үчүгэй баҕайы баспытааталлар үлэлээннэр айымньылаахтык үлэлээбиттэрэ. Бу дьыссаакка үлэлээбит баспытааталларбын, иитээччилэрбин олох махтана ахтабын. Наһаа үчүгэйдик айымньылаахтык үлэлээбиттэрэ. Иванова Евдокия Прокопьевна, Протопопова Антонина Ивановна, Слепцова Полина Прокопьевна, Белолюбская Наталья Ивановна, Чирикова Татьяна Ивановна уонна өссө үлэлээбит үчүгэй баҕайытык Слепцова Полина Прокопьевна аҕынным да кини үлэлээбитэ. Дьэ ситинник ити үчүгэй баҕайы айымньылаах үлэһиттэр үлэлээннэр оҕолор бары үөрэ-көтө кэлэр этилэр. Бу детсадка уонна куораттааҕы педучилище студеннара тахсаннар практикаларын бараллара. Биир ый быһа практикаланаллар, дьэ онно бу мин иитээччилэрим, мин иитээччилэрбин бу практиканнары көрөн. Салайан, дьаһайан, аны куораттан ол преподавателлэр бэйэлэрэ тахсаннар, методистар тахсаннар, кэлэн эмиэ көмөлөһөн, биһиэхэ да көмөлөһөллөрө. Саҥа бу иитэр-үөрэтэр үлэҕэ туох ньыма киирдэ, кинилэртэн эмиэ биһи элбэххэ үөрэнэр этибит. Аны бу коллективпар олус үчүгэй ньээҥкэлэр үлэлээбиттэрэ. Ол саҕана ньээҥкэлэр диэн ааттаналлар. Бу ньээҥкэлэргэ Ильина Фёкла, Амосова Маргарита, Охлопкова Варвара Павловна, Назарова Анна Ананьевна олус үчүгэйдик үлэлээннэр дьиэ миэтин ыраас буолара. Бу кэмҥэ үлэһиттэр бу ньээҥкэлэр этэ. Оҕолор аһаабыт иһиттэрин сарсыарда эбиэккэ, полдникка оҕолор бу иһиттэрин үстүү ууга сууйар этилэр. Бастакы ууга сууйаллар, онтон хлораминнаах ууга чаас аҥара сытыараллар, онтон аны ыраас ууга сайҕаан баран да дьоҕолоро аһатар кыахтаах этилэр. Аны бу туалекка, туалеттарын оҕолор кэннин саамай эрэйдээҕэ диэн бу оҕо хаста туалеттаата, ойуутугар хаста ырытта. Уһаҕас дуу, хойуу дуу барытын бэлиэтээн иһэр Тоҕо ону барытын санэпидстанция главнай бырааһа Хохолова Вера Семеновна диэн баара, кинилэр үлэһиттэрэ кэлэннэр хонтуруоллууллар. Аны бу оҕо убаҕастык туалеттаабыт буоллаҕына, аны дизентериялаабыта буолуо диэн эмиэ биир кутталга. Сөп, аны иһиттэрин ити эттим, аны муостаны күҥҥэ үстэ сууйалларга. Хас дьарык иннинэ муостаны эбэһээтэннэ влажный уборка диэн ыыталлар. Сөп, аны туран оҕолорго оҕолор оонньуурдарын оҕолору кытта суруйтарар этилэр. Үлэҕэ үөрэтии олох бу оҕону дьааһылар дьаҕыттан уонна ыыттарар этибит. Ол барыта программаҕа курдук суруллан турар. Үс саастаах оҕо хайаан да бэйэтэ сынньахтанан, бэйэтэ таҥнан, таҥаһын бу олоппоско ууран ити эмиэ үлэ буолар. Аны оҕолор бэйэлэрэ таҥныахтаахтар таһырдьа тахсалларыгар. Бэйэлэрэ таҥныахтаахтар, бэйэлэрэ сыгынньаныахтаах, сыгынньахтаныахтаахтар, онтуктарын барытын сааһылаан буортук кабиналарга ууран иһиэхтээхтэр. Сөп, ити аата эмиэ оҕону үлэҕэ үөрэтии ити үс сааһыттан, икки сааһыттан үлэ барар этэ. Аны бу кыра оҕолорго ити үстэригэр сылдьар оҕолорго уонна старшая группа оҕолор старшая группа иккис орто группа бөлөхтөрүгэр утуйар ороннордоох этилэр. Онтон улахан группаларга үс улахан группаҕа орон диэн суох. Раскладушка. Раскладушкаларын дьэ ону оҕолор бэйэлэрэ туруораллар. Аны утуйар таҥастарын барытын үчүгэй баҕайытык сааһылаан бараннар тус-туспа маннык эмиэ туохтарга ууран иһэллэр. Ону оҕолор бэйэлэрэ эмиэ барытын оҥорор этилэр. Ити эмиэ оҕону үлэҕэ үөрэтии итинтэн эмиэ бара турар этэ. Аны бу оҕолор таҥастарын эттэ абсолютно олох ып-ыраас таҥас буолуохтаах. Уонна хас биирдии оҕо матарааһыгар, сыттыгар барыта оҕо аата суруллан сылдьар буолуохтаах. Ону ким даҕаны уларыппат, атын оҕо таҥаһыгар ким да атын оҕону сытыарбат. Аны манна бу таҥас суруйааччыбыт Парамидина Акулина Николаевна диэн баар этэ. Үчүгэй баҕайытык таҥаһын кэлэн сууйан, сааһылаан, барытын дьэ бу бу бөлөх оҕолорун таҥаһа, бу бөлөх оҕолорун таҥаһа диэн барытын ыскаапка уурталаан иһэр этэ. Оннук үс үс уларыттар утуйар таҥастааҕа этибит Маны барытын биһи сопхуоспут салайар, сопхуоспут Степанова, Софья Петровна Сэттэкинис атыылаһан, барытын оҥорон бэлэмнээн биэрэрэ. Аны бу 105 оҕолор аҕалыктарын, оччолорго массыына диэн суох, ат диэн суох, ону Софья Петровна аһылыгын барытын рабочайын кытта сопхуоһунан таһыннар иккиэн барыта салаасканнан таһан оннук аһатан үчүгэй баҕайытык бу оҕолорун аһылыгын барытын хааччыйар этэ. Сөп, аны сайыҥҥы кэмҥэ дьэ биир ыйга хайаан даҕаны детсад өрөмүөннэниэхтээх, саҥа краскаланыахтаах. Аны ол кэмҥэ кырааска суох, охра диэн суох. Дьоно сельхозтехника главнай булгахтара Данилов диэн баар Илья Петрович. Ол оҕото сылдьыбыта. Ол иһин дьэ биһиэхэ уһура түстэ, начальниктарыттан биһиэхэ суруйан биэрэр. Бу бачча охраны ылыҥ деп. Кини биэрбэт буоллаҕына аны оччолорго Эверстова Анна диэн сопхуостаах диэн. Ол Анна эмиэ икки оҕото иккиэн дьыссаакка сылдьыбыттара. Ол иһин дьэ биһиэхэ кыраасканы өссө күөх өҥнөөх наада дуо? Өссө ханнык өҥнөөх наада диэн кинилэр уора бастар хааччыйар этилэр. Сөп. Аны сельхозтехника оҕолоро сылдьар буоланнар бу начальниктара Климчук диэн баар этэ. Уонна главный инженер Боев Евгений диэн баар этэ. Аны бу детсадка түүн кочейнай алдьаннаҕына мин Боевка түлүпүөннүүбүн. Дьэ оччоҕуна Боев слесарьдарын ыытан түүннэри слесарьдар кэлэннэр бу саахал тахсыбытын түргэн баайдык оҥорон детсады тоҥорбокко оннук оттон 10 сылы быһа этэҥҥэ кинилэр көмөлөрүнэн үлэлээн кэлбитим сөп. Аны бу баларга Курамшин диэн гараж начальнига бар этэ. Куоракка наадаҕа барар буоллахпытына массыынатынан киниэхэ баһаалыста биһиэхэ массыына наада буолла первый дестактар диэтибит даҕаны онно массыынатын эбиһээ диэни биэрэр этэ. Аны бу саамай бу туохпут диэн сааскы үлэҕэ туалет ыраастааҕын элбэх таһыыта манна бартын эмиэ массыынанан бу сельхозтехника гараж начальника курамшин диэн туох даҕаны эрэйэ суох үлэлээн кэлбитим. Аны туран буоллана ити өссө иитээччилэрбин кэпсиэм эрэ. Иитээччилэрим буола ити эттим диэһиптэр наһаа айымньылаахтык үлэлээбиттэрэ. Олох программанан бараллар уонна былааннарын барытын эрдэттэ ыламмын көрөбүн уонна баран бэйэм анал үөрэҕим суотаччыларга. Ол иһин дьэ программаны көрө олоробун, бастакы кварталга тугу барыахтаахпытый, тугу бара сылдьаҕытый диэн онно барытын дьэ илии баттаан оннук наһаа үчүгэйдик үлэлээн кэлбиппит. Аны саамай интэриэһинэй киһим бар бырааһынньыктарга. Бу бырааһынньыктарга оҕолорбутугар подарок биэрэбит. Дьэ саамай көхтөөҕө Саҥа дьыл иннинээҕи бырааһынньык буолар. Бу бырааһынньыкка билиҥҥи курдук пакет суох буоллаҕа дии. Иитээччилэр бэйэлэрэ дьэ олох туумайдааннар эттэ пакет оҥороллор. Ким моркуоп оҥорор, таҥаһынан, ким Дед Моруос кумааҕынан оҥорор, ким куобах оҥорор дьэһитин уонна бэйэ-бэйэлэрин кытары куоталаһаллар. Ылы-чып кистэлэ. Ким туох подарогы хаатын оҥорорун ким да билбэт. Дьэ онтон аны туран буолна детсад группа киэргэтиитэ буолар. Бу группаны киэргэтиигэ уонна утренник барар залын киэргэтиигэ түүнү быһа илдьэбит. Бүгүн бу холобур хассын утренник буолар, онно оҕолор бары үчүгэй баайы дьиэлэригэр барбыттарын кэнниттэн биирдэ дьонтон хааламмыт түүнү быһа киэргэтэбит сөптөөх. Дьэ манна кыргыттарбыт айар куттара олох просто уһуктаан наһаа үчүгэйдик түүнү быһа киэргэтэллэр. Манна ордук Чижикова Татьяна уонна Сырцова Полина Прокопьевна түүн иккигэ дылы сылдьардылар. Эттэ онтон биһиги буоллаҕына оҕолоохтор Аграфена Григорьевна биһикки оҕолорбутун түүн 12 чааска хайа эрэ группа муостаҕа утуйа сыталларын туруораммыт, дьэ таҥыннаран салааскаҕа соһоммут дьиэлэрбитин илдьэрдибит. Онтон оҕолор сарсыарда кэлбиттэрэ, төрөппүттэр кэлбиттэрэ олох атын хартыына буолан наһаа соһуйан, наһаа үөрэн тэтилэр этэ. Ол төрөппүттэр үөрүүлэрэ, төрөппүттэр бу махтаныылара олох хойукка дылы инник ахтан санаан аарыйа Аны ити иитэр-үөрэтэр үлэбитигэр ити эттим дии, ол иһин ити үс саастарыттан олох үлэҕэ үөрэтии, олох киирэн испитэ. Онтон кэнники буоллаҕына детсад аттыгар кыра оҕуруот ыһаммыт, онно эмиэ улахан бөлөх оҕолоро тахсаннар сыыһы ичигэстээн эмиэ көмөлөһөр буолбуттара сөп. Аны биһигини кытары биир оҕолорбут үксүлэрэ иккис нүөмэрдээх оскуолаҕа барар этилэр. Нуучалыы тыллаах оскуолаҕа бараллар. Нуучалыы тыллаах оскуолаҕа барар буоланнар, учууталлар кэлэннэр биһини көрөр этилэр. Хайдах үөрэтээбэтин дуу, туох дуу диэн дьонно улахан эмиэ маннык бэйэ-бэйэни кытта кэпсэтиһии, манна болҕомтоҕуну, оннук болҕомтоҕуну учууталлар үөрэтэллэр. Онтон биһиги иитээччилэрбит балаҕан ыйын бастакы күнүттэн 6-биир нэдиэлэ устата оскуолаҕа бараннар уруокка сылдьаллар. Ол сылдьаннар дьэ сөпкө үөрэппиттэр дуу, сыыһа үөрэппиттэр дуу, ону барытын туохха болҕомто ууруохтаахтарын кытта билсэ этилэр сөп. Онтон эмиэ начальник класс учууталларын кытта эмиэ кэпсэтэн, сүбэлэһэн оннук үлэлээн кэлбиппит. Ол иһин оскуолаҕа оҕолорбут бараннар нууччалыы оскуолаҕа наһаа үчүгэйдик үөрэнэн, оттон билигин ити араас үлэһиттэр буолан улаатан таҕыстахтара дии. Сөп. Аны туран буолана ити үөрэтэр үлэбитигэр болҕомтобутун биһи туохха үөрэтэр этибитий? Майгы силигэр үөрэтэртим. Программа олох сурулла сылдьар сөптөөх. Нравственное воспитание, эстетическое воспитание. Дьэ манна биһиги болҕомтобутун уурар этибит төрөппүттэрэ, бу дэриэбинэҕэ баар үлэһит дьоннорун, оҕолорун төрөппүттэринэн киэн туттун, убаастабыл бэрээдэгэ. Дьэ уонна хааман болҕомтобутун истиэхпитин Владимир Ильич Лениҥҥэ болҕомтобутун уурар этибит. Аха, ол просто Лениҥҥэ улахан убаастабыл иитибит. Ону мин биирдэ өйдүүбүн ээ. Биир оҕоттон мин ыйыттым, бу кимий диэбит. Ити да ити тимир киһи диэбит. Эттэ, итинник эттэ, араас итинник орто тыллары истэн, онно ону маннык өйдөбүл диэн өйдөбүл Владимир Ильич Лениҥҥэ уонна бу туохха төрөппүттэригэр болҕомтобутун ууран маннык сибилиэт түгэр убаастабылга болҕомтобутун үөрэтэн үлэлээн кэлбиппит. Сөп. Аны ити бары тугу ахтыбатыбыный уонна сельхозтехника коллективын кытары олор ыкса сибээстээх этибит. Итиннэри кытта шефтэһэбит. Кинилэртэн көмө биһиэхэ наһаа кэлэр буоллаҕа дии. Оччолорго массыына да суох, туох да онно барытын кинилэри көмөлөһөн олордохторо дии. Сөп. Ол иһин аны бииргэ самодеятельноска охсоон күрэхтэһии баар тэрилтэлэринэн. Дьэ бииргэ күрэх Тэһээн кинилэри кытта бииргэ коллективка сылдьан, аны гастролга барар этибит. Гастролга барарбытыгар Климчукпут Васильков начальника барсар. Аны простой председателя Попов барсар. Мин барсабын, дьэ уонна биһиги Парашкабыт Акулина Николаевна Барамыгин эмиэ барсар. Оны кини бии эмээхсин диэтибит. Онтукун биэһэн саастаах буоллаҕа диэн. Соҕотоҕун олорор тэһийбэт оҕолуу кини эмиэ барсар. Дьэ ол бараммыт биһиги хаһан гастроллаан бүтэн, хаһан таансалаан, ыччаттарбыт үҥкүүлээн астыналлыахтарыгар дылы мин уонна Попов буолан простой председателя онно харабылынан олоробут сөпкө. Туох тахсыбатар кыргыттарбын атахстаабаттарым. Атахстаабаттара буоллар диэсэк да. Дьоһуннук олороммут наһаа элээхтик олорбуппут уонна өссө НВК-ҕа киирэммит өссө көстүбүппүт ээ. Хэптэ хас сыллааҕын өйдөөбөппүн. НВК-ҕа көрсөммүт сельхозтехника уонна бу первый детсад, дьааһыла саад үлэһиттэр концертар диэн. Онно хаартыскабыт баар хэптэ. Хаартыскабыт туоһулуур. Уонна хас сыллааҕын диэбэт буоллаҕым. Хэптэ итинник үлэлээн кэлбиппит. Бу детсад олох коллективнай баайдыы. Отуппут сөптөөх. Отуппут уонна баран буоллаҕына олох бары бииргэ сылдьабыт, бары бииргэ бырааһынньыктыыбыт уонна ким эмит олоҕор туох эмит ыарахан таҕыстаҕына оттон онно сүүрэн баран көмөлөһөр буоллахпыт дии. Онон бу бастакы нүөмэрдээх детсад үлэһиттэрэ, коллектива миигин инники олохпор үлэлиирбэр наһаа төһүү күүс буолан үөрэх оскуолата буолбута. Үлэ буолар киһини киһи дэтэр, сиэрдээхтик олорорбор бу коллективка уһуйуллан тахсыбыппынан, олорбор коллектив үлэһиттэригэр барыларыгар наһаа үчүгэйдик махтанабын. Махтанабын Наталья Ивановна Белолюбская! Махтанабын мин Татьяна Алексеевна Чириковаҕа. Махтанабын мин бу ким Евдокия Прокопьевна Ивановаҕа. Махтанабын Декабрина Ильиничнаҕа махтанабын. Махтанабын мин бу кимиэхэ Анна Надиевнаҕа. Махтанабын мин бары үлэттэрбэр. Ордук махтанабын өссө повардарбар. Мария Гаврильевна Кириллин үлэлээбитэ. Уонна Нина Андреевна, Андреева Куора хасчыра тэкилэннэ оһохторун оттоллор. Аны оһохпут плитата маны үрдүк баҕайы. Үрдүк баҕайыга дьонно кинилэргэ маннык кыра туолар бастаахха гынан биэрэн дьону бу 105 оҕо аһылыгын астаан тэптэ. Аны маспыт инчэҕэй буолар. Бу инчэҕэй маһы оттоннор, ону астарын 9 чааска оруобуна ас бэлэм буолуохтаах. Уже ньээҥкэлэр кэлэннэр бу аһылыгы ылан оҕолорго түҥэтэллэр. Ону буолуна хата рабочайдарбыт эрдэттэн бу инчэҕэй мастары киэһэ оһоххо куурданнар, сарсыарда оһох умайарыгар бэлэмниир этилэр. Аны оһохпутун сайын аайы өрөмүөннүүбүт. Оһохчут суох буолар. Оһохчут суох, суох, ону бир Петровскай диэн сэрии кыттыылааҕа оҕонньор баарда. Александра Петровскай кэргэнэ ол ытык киһиттэн баран көрдөһөн, олох ааттаһаммыт оһохпутун сайын аайы өрөмүөннэтэ этибит. Аны бу туохпутугар котельнайбыт өссө биирдэхтиэм эрэ. Котельнайбытыгар бу хаас аайы уу киирэр. Уу киирэн олох просто олох маннык тугунан тобукпутунан уу буолар, аанын уу ылан кэбиһэр. Ону туран буолар хата биһиги дьолбутугар диэххэ сөп. Утары милиция отдела үлэлээбитэ. Дьэ онно ити 15 сууккаҕа түбэспит уолаттары дьуһуурунайтан түүн кэлэбин ардыгар сөптө. Ыгылан ылаллар, Людмила Павловна оһохпут оҥойбот буолла, хастын тымныйар буолла, оһохпутун бу уу сааскы уу киирэр эбит сөптө. Ону дьэ түүннэри кэлэммин ол милиция юрунайыттан 15 сууккаҕа түбэспит дьоннору таһаараммын тэбис-тэҥҥэ ол ууну тасыһар этибит. Таһаммыт дьэһиннэ хас да түүн итинник уу тохтуор дылы үлэлээн, оттон бу этэҥҥэ олох тоҥорбоккобут уонна бу милиция коллектива эмиэ көмөлөһөн сөптө. Үчүгэй баҕайытык оттон этэҥҥэ котельнайым тоҥмокко үлэлээбитэ. Манна кочегарынан Петр Ядреев үлэлээбитэ. Кини тыла суох этэ. Ол гынан баран кинини кытары наһаа өйдөһөн, кэпсэтэн дьолу кини арыгы испэт буоллаҕа Арыгы испэт буолан кини дьуһуурустубатыгар үөрэ-көтө кэлэр этим. Сарсыарда. Сарсыарда кэлэргэ эмиэ кутталлаах этэ. То диэххинэ сорох кочегардарым иһэн-аһаан ситэ оттубакка тоҥорон аны детсад тоҥуо диэн эмиэ ол куттал этэ сөптө. Дьэ ол гынан баран барыта этэҥҥэ үчүгэй баҕайы дьоннор түбэһэннэр, чиэһинэй дьоннор түбэһэннэр, үлэлээннэр миигин отто өйөөн-убаан кэллэхтэрэ дии. Мин бартын тугу кыайыахпыный соҕотох дии коллективым дьоно сүбэлэринэн, көмөлөрүнэн үчүгэй баҕайытык 10 сыл бу детсадка сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитим диэмин ити өссө биирдэ коллективпар үлэһиттэригэр махтанабын. Аны билигин дьэ биһигини салҕаан бу Саргылаана Николаевна коллективын үнүрүүн көрдүм сөптө. Үнүрүүн ти концердер сылдьан баран наһаа да астынным, олох просто билиҥҥэ дылы махтанабын бу биһигини үлэбитин салҕааччылар бааллар эбиттэр. Тоҕо диэн бу кыракый баҕайы оҕолорум балталлаах тахсаннар муода көрдөрөннөр. Үчүгэйдэрин дии олох просто мин эбээ ийэ киһи быһыытынан үөрэ олордум уонна үөрэ олордум төрөппүттэрин кытары наһаа үчүгэйдик бу уопсай тылы буланнар детсад коллектива наһаа да үчүгэйдик үлэлээннэр бу үлүгэр хор эттэ. Бу хор мин билигин атын детсадтарга ыыталыы олоробун көрүөҥ, астыныаҥ, дуоһуйуоҥ атын улуустарга Хаҥалас улуустара ытта ыыта олоробун сөптө. Сөптө олох бу көрүҥ бу бастакы нүөмэрдээх Солнышко детсад. Оҕолоро, кырачаан оҕолор, төрөппүттэр бары кыттаннар хайдахтаах элбэх улахан хор баарын, хайдахтаах курдук бу оҕолор тахсаннар бу муода көрдөрдүлэрин, хайдахтаах курдук чабырҕахтаан, үҥкүүлээн, үлэһиттэр кытта кыттаннар, оҕолоох биһигини салгыр үлэһиттэрдээхпин эбит диэммин Саргылана Николаевна коллективка махтанабын, махтанабын Сардаана Николаевнаҕа уонна наһаа үөрбүтүм диэн Сардаана Николаевна үлэтин учуоттааҥҥыт почетный работник диэбиккитин наһаа үөрдүм мин бэйэм ылбыт саҕа сананным хэттэ дьонун эһиэхэ барыгытыгар үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабын үчүгэй баҕайытык өссө сайда туруҥ үүнэ туруҥ Уонна эһигиттэн улаатан бу Эҥсиэли Мохочоҕо Максим Аммосов курдук, Илья Винокуров курдук, Илья Чаҕылҕан курдук, Ефим Шапошников курдук талааннаах оҕолорум олук уурагыт үүннэрэ, сайыннара үлэлээн диэммин баҕа санаабын алгыспын этэбин. Сен бүттүм. Өссө тугу ыйытар буоллар ыйытыҥ баһаалыста. Онтон кэпсэтиибитигэр кыттыһар буоллаҕын дии, Людмила Павловна. Ага. Бу Саргылана Николаевна дьэ ити кэнниттэн дьэ бу билиҥҥи бириэмэҕэ ити уһуйаан хайдах үлэлии хамсыы олорор? Өссө биир этиэ бэрээттэ. Ити бу детсад первый диэмэллэх солнышко детсада тутуллубутун наһаа диэбиппитим сэттэ. Тоҕо үөрбүккүнүй диэри ити сельхозтехника үлэһиттэрэ олорбут сиртэн дьиэлэрин территориятыгар тутулуннаҕына тэбинэ олох бу сельхозтехника үлэһиттэрэ олох бэйэлэрин куттара ыҥыран ыһыллан бу детсад тутулунна диэммин эмиэ хайдах эрэ бэйэм оннук саныыбын. Традиция кэһиллибэтэ диэтим. Традиция кэһиллибэтэ. Наһаа үчүгэй детсад тутулунна. Наһаа да үчүгэй просто үлэлиэххэ, олоруохха диэххэ сөп. Үчүгэй алгыс тылларгар. Ити историяны сэгэтэн эттэххэ, биһиги детсадпытыгар исполком уурааҕынан 1953 сыллаахха уураах тахсыбыт эбит август ыйга Нам нэһилиэгэр аан бастакыннан 4 миэстэлээх оҕо уһуйаана тутулларыгар диэн. Онтон дьэ үлэ бөҕө барбыт, тэрээһин үлэтэ бардаҕа дии. Ол кэнниттэн 1954 сыллаахха 25 миэстэҕэ оҕолор ылбыттар дии. Онтон ма биһиги детсадпыт бастакы нүөмэрдээх Нам нэһилиэгин оҕо уһуйаана үлэтин хаҕалаан элбэх баа оҕолору иитэн, бу 70 сыл тухары сүрдээх элбэх оҕо, сүрдээх элбэх үлэһит, педагог, биһиги билигин даҕаны куруук илдьэ сылдьар, үөрэр, истэр наставниктарбыт биһиэхэ пример буоланнар үлэ бөҕөтө үлэлээн кэллэхтэрэ дии. Онто ол утумнарын утумнаан диэххэ буоллаҕа дии. Биһиги билигин үлэбитин эмиэ оттон күүстээхтик илдьэ сылдьабыт диэххэ сөп. Биһиги федеральнай инновационнай площадка буолларбыт, республиканскай инновационнай эмиэ площадка буоллубут. Быйыл кырачаан оҕолорбут иитиллэн, үөрэтиллэн тахсалларыгар кыһаллабыт, араас көрүҥнээх үлэлэри ыытабыт, эбии үөрэхтэри ыытабыт, ол курдук робототехникаҕа, ментальнай арифметикаҕа, оҕону тылын сайыннарарга, танцевальнай да кружоктар бааллар, художественно-эстетическай да хайысханы тутаһабыт, уопсайынан биэс хайысханы барытын тутаһабыт, үлэбитин тэҥҥэ ыытан олоробут. Онуттан туоһулуур диэххэ биир саамай улахан ситиһиибитинэн буолар быйыл Южнай Кореяҕа Тэнжон куоракка биһиги иитиллээччибит Самсонов Артур баран үс төгүллээх чемпион буолан, кыһыл көмүс мэтээл ылан кэлбититтэн биһигиттээҕин үөрэбит. Ол эрэ буолбата, оҕолорбут кытталлара, кыайыылара барыта бу биһиги детсадпыт үлэтин туоһулуур буоллаҕа дии. Онуттан бэлэмнэммиппит, конечно, ыраатта. 2023 сыллаахтан исполком урааҕа биэһэн үс сыллаахха таҕыстаҕа дии. Ол иһин 23 сыллаахтан биһиги старт биэрбиппит. Солнышко оҕо уһуйаанын 70 сыллаах үбүлүөйүн көрсө диэн сылы быһа ыытыллан кэлбит үлэлэрбит бу биһиги детсадпыт 70 сыллаах үбүлүөйүгэр ананаллар. Онтон түмүктээн бу Кэнники нэдиэлэбитигэр саамай бастык маннык түмүктүүр нэдиэлэбит буолбутугар онно таһырдьа оҕолор площадкаларыгар дьэрэкээн өҥнөөх, үчүгэй хаачыстыбалаах хачыал оҥоһуллан турда уонна детсадпыт геолокациятын бэлиэтиир эмиэ символ турда. Бу маны биһиги өр сылларга үлэлээн үлэлии сылдьар педагог-психологпыт Ольга Алексеевна Павлова дьиэ кэргэнинээн бэйэтэ спонсордаан, бэйэтэ төлөөн, бэйэтэ оҥотторон, туруортанан биһи киниэхэ махтанабыт Ольга Алексеевнабытыгар. Бу оҥоһугу Федосеев Алексей оҥордо. Кини сүрдээх түргэнник, хаачыстыбалаахтык оҥорон оҕолор сайдалларын, иитиллэллэрин туһугар түргэн бааты оҥорбутугар эмиэ махталбытын тиэрдэбит. Ити символгыт туох бэлиэний? Геолокацияны бэлиэтиир. Манан баар диэн зеленый туох символ просто. А так туохпут хачы, биир оҕолор оҕолор тахсан хачыллылар, онтон чугас сиргэ турар, сүүрэн таҕыстылар даҕаны хачыллылар. А так бу хэттион сыл тухары элбэх үлэ бардаҕа дии, историята сүрдээх элбэх, элбэх баҕайы улахан хабааннаах, холобура 105 оҕо сылдьарын тухары улахан тэрилтэ үлэлии турдаҕа дии. Ону билигин Сулусчаан оҕо уһуйаана турар сиригэр турбут дьиэни бары өйдүүллэрэ буолуо диэн. Ол 68 сыллаахха киирбиттин эмэ баална. Онно өссө пристрой туппуттар. Оттон ол дьиэттэн бириэмэ бардаҕын тухары аварийнай иһин буолан көтүллүбүтэ. Онтон кыра дьиэҕэ эмиэ олоро сылдьыбыттара. Билигин второй детсад онно үлэлии олорор. Онно биир группаҕа кытары кыччаан, хайаан биир группаҕа тиийэ кытары үлэлии сылдьыбыттара. Оннуттан дьиэлэрэ аварийнай буолан удаленно эмиэ Благовеновскай группалары үлэлэтэн, наһаа үчүгэйдик Людмила Георгиевна Гаврильева, Чирикова Татьяна Алексеевна буолан үлэлэрин тохтоппокко оҕолорго дьиэлэригэр да сылдьан ОВЗ-лаах, инвалидтаах оҕолорго сүрдээх элбэх үлэни ыыппыттара дии. Наһаа үчүгэйдик иитэн, үөрэтэн, үлэлээн кэлбиттэрэ. Ону биһиги тумус туттаммыт билигин саныыбыт, бэтэрээннэрбитин куруук ыалдьыттата ыҥырабыт, бэйэбитин кытта илдьэ сылдьабыт диэххэ. Онтон 2019 сыллаахха тиһаҥас здание тутуллан киирэр. Билигин ди бигэ Людмила эппитин курдук сельхозтехника территориятыгар Холмогорова 11 нүөмэргэ хаҥас здание 2019 сыллаахха үлэҕэ киирбитэ. Онно Саргылана Николаевна Корякина наһаа үчүгэйдик барытын тэрийэн, кини оннаҕына сэбиэдиссэй этэ, тэрийэн, үлэ бөҕө үлэлэттэн, били аҕыйаан хааллахтара дии коллектив, онно үлэлииллэригэр наһаа элбэх үлэни көрсөн, кыра коллектив сүрдээх улахан ити дьиэ киирэригэр сүрдээх элбэх үлэни көрсөннөр, үлэлээн, коллективын түмэн, улаатыннаран, үлэһиттэри үлэҕэ тардан, үчүгэйдик үлэлээбиттэрэ. Онтон 2021 сыллаахха холбоһуу бэрээдэгинэн реорганизация диэнинэн холбоһоммут Мичил уонна Солнышко оҕо уһуйаана холбоспуппут. Ол иһин билигин биһиги 10 группалаах улахан тэрилтэ буолабыт, 105 оҕолоохпут, губернерскай группа үлэлиир, ото били оҕолору дьиэлэригэр баран эмиэ дьарыктыыбыт уонна компенсирующай группалаахпыт, онно инвалид оҕолору эмиэ көрөммүт группаҕа эмиэ илдьэ Уонна группа кратковременного пребывания диэн эмиэ группалаахпыт, онно адаптационнай группа, кыра саастаах оҕолор кэлэннэр кылгас бириэмэҕэ маамалара оҕолорун көрөр хынньаныахтарын эмиэ наадабыллаҕа уонна детсадка үөрэтэ таарыйа оннук эмиэ кыра группалаахпыт 10 миэстэлээх бүгүҥҥү күҥҥэ сэттэ оҕо сылдьар. Ол аата хастарыттан? Биирдэрин туолбут оҕолору желательно алаһаттыыбыт, оннуттан биһиэхэ эмиэ случайдар бааллар, 9 ыйдаах оҕолору эмиэ алаһаччыбыппыт, потому что билигин СВО-ҕа сылдьар төрөппүттэри көмөлөһүөхтээхпит, иитиэхтээхпит, оҕолорун оннук кыра саастаах оҕолору эмиэ сылдьыннарабыт. Оттон оҕо хаамар буоллаҕына, бэйэтин көрүнэр буоллаҕына, бу группаҕа кэлиэн сөп. 5 чааска дылы сылдьаллар, хасыарда кэлэллэр уонна күнүс кылгас кэмин ааһан бараллар. Уонна вообще развивающай группалардаахпыт. Ол группаларбыт эмиэ толору оҕолоох 30-туу 25-тии группаҕа оҕолор сылдьаллар. Үөрэнэллэр, развлечениеларга сылдьаллар, дьарыктаналлар, иитиллэллэр. Сөп. Онтон түмүктүүр нэдиэлэбитигэр биһиги детсадпытыгар эмиэ сайдар эйгэтин тэрийэрбит, онно урукку уонна билиҥҥи кэм быстыспат ситимэ диэн музей арыйбыппыт. Онон Аграфена Ивановна Гаврильева сүрдээҕин үчүгэйдик бэйэтэ ис сүрэҕиттэн баҕаран, тэрийэн, оҕолор урукку эбээлэрин, эһээлэрин, төрөппүттэрин оонньообут оонньууттарын, детсад үлэтин кэрэһэлиир альбомнары, буклеттары көрөннөр сүрдээҕин үөрэллэр. Тахсаннар эмиэ коридорная система диэн биһиэхэ үлэлиир. Оҕо группаҕа элбэх буоллахтара дии, ол иһин ол наар группаҕа сылдьыбакка эрэ бириэмэнэн, графигынан тахханнар коридорга эмиэ баар арааһынай сайдар эйгэҕэ сылдьаллар, аралдьыйаллар, оонньууллар. Уонна библиотека тэрийбиппит. Библиотеканы кытта эмиэ бииргэ үлэлиибит. Онно кытта үлэлээммит сүрдээх элбэх тэрээһиннэр буолаллар. Онно кинигэлэри эмиэ уларсабыт, уонна детсадпыт иһинэн төрөппүттэргэ, онно оҕолорго онно туох библиотека тугун тэрийдибит. Оннуттан элбэх ыллаҕа дии коридорнай системаҕа тахханнар прогулочнайга тахсаннар эмиэ физкультурнай дьарыктарга эбэтэр режимнэй да моменнарга таххан дьарыктаналлар, аралдьыйаллар. Сөп. Араас конкурстарга тэрээһиннэргэ кыттаргытын киһи этэ да барбат буоллаҕа дии, хас нэдиэлэ ахсын диэбиккэ диэри. Онтон эһиги бу граҥҥа кыттыбыт авторскай туох эмит үлэлээх дуо? Биһиги ити республиканскай инновационнай площадкаларга грант главы Республики Саха-Якутия диэн баар дии. Ол площадкаҕа кыттаммыт биһи икки төгүллээн клип, рип буолааччыбыппыт. Онон проект хас эрэ кэмнээх була кээмэйдээх. Ол бириэмэтэ бүтэн бүппүппүт. Уонна бу быйылгы сылга, эмиэ 2024 сылга граҥҥа киирсэр образовательнай организациялары кытта тэҥҥэ киирсэммит, быйыл эмиэ инновационнай площадка буоллубут. Онтон Нам улууһун главатын грантын эмиэ ылбыппыт, 2021 сыллаахха ылбыппыт, ол иннинэ эмиэ 19 сыллаахха эмиэ баһаджыбыппыт. Онтон ити курдук күрэхтэһиилэргэ эмиэ кыттабыт. Аһаҕас ааннар күннэрин этиэхпин баҕарабын. Бу нэдиэлэҕэ биһиэхэ юбилейнай мероприятиеларбыт чэрчитинэн түмүктүүр нэдиэлэтигэр аһаҕас аан күннэрин тэрийбиппит. Онно ыалдьыттарбыт кэлэннэр икки күн аһаҕас ааҥҥа сылдьыбыттара. Манна открытый микрофон турбута. Төрөппүттэр, ыалдьыттар, детсадка сылдьыбыт выпускниктар кэлэннэр бэйэлэрин санааларын, баҕа санааларын, үөрүүлэрин үллэстэн биһигини биһиэхэ махтанан, биһиги кинилэргэ махтанан, сүрдээх элбэҕи кэпсэтиһэн, долгутан, онон сүрдээҕин үөрэн олоробут төрөппүттэрбититтэн даҕаны, ыалдьыттарбытыттан даҕаны экскурсиялаппыппыт, детсады мээнэ уже сылдьыбатах дьоннор эмиэ онно да быһыытыйдахтара диэн ол иһин детсады кэритэн көрдөрөн а где компот диэн эмиэ урукку оҕо сылдьан сиэбит хааһыларын санатан, хааһынан күндүлээн, компотунан күндүлээммит сүрдээх үчүгэй кэпсэтиһии буолбута, сүрдээх үчүгэй көрсүһүүлэр буолбуттара. Сөп инникитигэр өссө ол ааккытын-суолгутун кэритэр туһугар өссө туох былааҥҥытыгар туох үлэлэр баалларый? Оттон инники былааммытыгар үлэбит элбэх. Ити инновационнай площадка буолар быһыытынан проекттарбыт элбэхтэр. Робототехникаҕа даҕаны, ментальнай арифметикаҕа даҕаны, доруобуйатыгар да хааччахтаах оҕолорго элбэх үлэлэһэр проекттардаахпыт. Онон үлэбитин өссө хаҥатар уонна эбии үлэлиир диэн былааннаахпыт. Коллективы эттэххэ, коллектив үрдээх улахан, 74 үлэһиттээхпит. Сорох оттон мамочкалар по уходу олороллор. Билигин үлэлии сылдьар үлэһиппит биэһэн сэттэ. Икки детсадынан олордохпут дии. Икки зданиенан олоробут, ол иһин үлэһиппит элбэх, үлэ былаана элбэх. Инники өссө даҕаны элбэҕи былааннанабыт. Сэттэ сыл иһигэр элбэх оҕону выпуһутаһатахытчы. Ити интэн бу бэйэбит учууталбыт, воспитателбыт, иитээччибит курдук буолуохпутун баҕарабыт диэн эһигин иитэн иитиллэн тахсыбыт оҕо кэлэн үлэлээн ааспыта буолуо дуу үлэлии сылдьарт. Людмила Павловна. Кэлин үөрэх дьыллара буолуо. Өссө манна итэбит. Биһиги олус первый детсад бу образовательнай үлэҕэ диэххэ сөп Үөрэтэр үлэҕэ биһи хараҥаччылар буолбуппут. То диэххинэ биһиги иннибитинэ методист оройуоҥҥа методист диэн суох, инспектор диэн суох, бэйэбит бэйэбитигэр хааһыланы үлэлиэриттахпыт диэн. Ону биһигини дьэ саамай олох болҕомто оҕо эт-хаан өттүнэн доруобай сылдьыахтаах, оҕо сылдьар былаана туолуохтаах диэн ону Россия солбуйааччы председателэ Матрена Васильевна дьэ отчуоттатар этэ сөптөөх. Уонна дьэ бу Вера Семеновна Хохоловалыын санэпидстанция главнай бырааһына дьэ барыбытын ыҥыран онно отчуоттатан, мунньахтатан туохха сыыһалаахпытын, туохха туохтаахпытын барытын ырытар этилэр. Онтон үөрэтэр, иитэр үлэҕэ кимни болҕомтотун уурбат этэ. Сэттэ. Манна буоллаҕына 1974 сыллаахха Попова Татьяна Ивановна кэлбитэ. Методиһынан оройуоҥҥа аан бастаан анаммыта сөптөөх. Кини ананан кэлиэҕиттэн дьэ кырдьык даҕаны бу РСФСР программатынан үөрдэ программа баар эбит диэн. Бачча саастаах оҕо маны үөрэтиэхтээххин, бачча саастаах оҕо маны үөрэтиэхтээххин диэн олох сорук турарын кини саҕалаабыта биһиэхэ. Онтон аны Миигиттэн саҕалаан оройуон үгүс детсадтара эмиэ бу программанан үлэлээн барбыттара сөптө. Уонна бу программанан үлэлээһиҥҥэ хаҥаластар кэлэннэр биһиги биһигиттэн уопут ылан барбыттара. Дьонно первый детсад Людмила Георгиевна Гаврильевна көрөннөр наһаа сөбүлээннэр олох илдьэ барабыт диэбиттэрэ. Хаҥаласка, Покровскайга сөптө. Людмила Георгиевна олох биһиэхэ олох эдэр эрдээҕиттэн кини ийэтэ Лидия Петровна биһи детсадка эмиэ бастаан баспытааталлаабыта. Сөп баспытааталлаабыта, онтон кэлин ити кыыһа Людмила Георгиевна үлэлии сылдьан наһаа үчүгэй баспытаатал. Оҕолорго бу сыһыана үчүгэйин, бу сымнаҕаһын, бу холкутун, барытын наһаа үчүгэйдик быһааран төрөппүттэри кытта уопсай тылын булан үлэлээн киниэхэ бу улууска мэтээл ылбыта эттэ. Олох бу мэтээл ылбыта сөптө. Бу мэтээли буоллаҕына российскай суолталаах мэтээл билигин туох мэтээл диэн үлэҕэ килбиэнин быһыылаах этэ. Мэтээллээх бастатааталым ити Людмила Георгиевна Гаврильева буолар. Онон бастаан аттестация бардылар. Этэ. Аттестация барбыттара Татьяна Семеновна Чирикова уонна Людмила Георгиевна методист, воспитатель аатын кинилэр ылбыттара бу оройуоҥҥа бастакынан. Онон туран буоллана аны ити биһиэхэ иитиллибит оҕолоргуттан киэн туттуох туттарбыт кимнээҕи диэтэхпинэ ол Ил Түмэммит председателэ Алексей Ильич биһиэхэ детсадка сылдьыбыта. Сөп, аны буолана ким бэрэ, ким этэ Сивцева. Кини ЮНЕСКОҕа баран онно үлэлии сылдьыбыта, омук тылын үөрэҕин бүтэрбит буолан. Быраата Иван Сивцев дирижер диэн наһаа үчүгэй оркестры салайа сылдьар диэн. Аны бу гимназиябыт дириэктэрэ Новгородов эмиэ биһи детсадка сылдьыбыта. Биһи детсадка сылдьыбыт оҕолор олох элбэхтэр ээ. Ону ити мин өссө суоттанан ааҕынан да көрбөппүн сөптөөх. Үлэлээтибит, чиэнэдьи үлэлээтибит, үчүгэйгэ оҕолор ииттибит диэмин, онон ити эһиги эмиэ итинник болҕомтоҕутун уруоххутун Онтон миэхэ турар бу аҕыйах сыллааҕыта Гладкова диэн оҕо подготовка группата сылдьыбыт оҕо маннык уруһуйдарын альбом баарда сөптөөх. Аны ол Гладкова тула ханна Россияҕа туора үлэһит буолбут эмиэ кэпсээбиттэрэ эттэ. Татьяна Гудкова. Чаттан биһигиттэн элбэх оҕо үүнэн таҕыстылар. Улууска даҕаны салайа сылдьаллар, республикаҕа да салайаллар. Сөптө онон биһиги Бастакы нүөмэрдээх детсад иитэр-үөрэтэр программанан аан бастаан саҕалаабыт хараҥаччылар биир буолабыт Попова Татьяна Ивановна көмөтүнэн, методист көмөтүнэн. Сөп, оннук онон Татьяна Ивановна олох махтанабын эмиэ. Кэлэн биһиэхэ кэлин бэрэбиэркэлээн, сүбэлээн-амалаан, педсоветтары ыытыһан элбэххэ биһиэхэ көмөлөспүт, иитээччибит буолар, методиспыт буолар. Аны Аграфена Григорьевна диэн эмиэ туспа биир эмиэ уникальнай иитээччи этэ. Кини учуутал Бүлүүтээҕи педучилищены бүтэрбит буолан, онон бу сахалыы бөлөххө саха оскуолатын бары оҕолору кини иитэн, үөрэтэн таһааран эмиэ да элбэх оҕолор үүнэн-сайдан таҕыстахтара дии. Аны кини бэйэтэ чабырҕахтыыр этэ. Чабырҕахтыы барарыгар дьэ олох субуота ахсын ардыгар пятница буолла, 5 күннээх үлэ. Аграфена Григорьевна киэһэ өлүөхтээҕин суох буолла. Хайа бу ханна барда Аграфена Григорьевна мин киэһэ көрөн көрөр буоллаҕына ону Аграфена Григорьевна эн да таһырдьа таҕыста быһыылаахпыта. Ээ онно ханна эрэ барда быһыылаахпыта билигин кэлиэҕэ. Онтукпун гастролга баран хаалларбыт чабырҕахтыы иһэттэ. Аны буоллаҕына кинини отдел культура уонна Петро Матвеева Васильевна кыыскын ыытар буоллар гастролга диэннэр эмиэ оттон эмиэ көрдөһөр этилэр. Сититинник наһаа үчүгэйдик үлэлээн, наһаа үчүгэй ахтылҕаны первый детсадтан урукку үлэһиттэрин кытары ыла сибээстээх туран Лариса Петровна Решетникова аан бастаан кини ньээҥкэлээбитэ. Уонна көрө кини ньээҥкэлээбит кэмин туалетын иһэ олох группа иһин курдук оҥорон дизайнын наһаа үчүгэйдик оҥорор этэ дизайнын наһаа үчүгэйдик оҥорон бу туалекка киирдим дуу группаҕа киирдим дуу дии саныыр гына аны бэйэтэ ыалдьа ыалдьа ортон ол үөрэҕи бүтэрбитэ онтон ортон ол үөрэҕи бүтэрэн баран ити детсадка мин барытын кэннэ иитээччиннэн үлэлии хаалбыта Лариса Петровна онон мин наһаа үчүгэй кытта үлэлээбит эбиппин диэмин олох махтанахтар сөптө. Билигин даҕаны көрдөхпүнэ олох аймахтарым курдук үөрэ-көтө көрсөбүн. Оннук Лена Михайловна. Онтон кырдьык бу коллектив буола даҕаны биир дьиэ кэргэн курдук буоллаҕа дии. Оннук. Ити Людмила Павловна эппитигэр салгыы этиэхпин баҕарабын. Людмила Георгиевна кийиитэ билигин биһиэхэ Аграфена Ивановна эмиэ бастакы категориялаах иитээччинэн үлэлиир уонна Корякина Аграфена Григорьевна сүрдээх талааннаах ити сахалыы иитии-үөрэтии концепциятын эмиэ өрө тутан оҕолорго эмиэ сүрдээх элбэх билиини биэрбит киһи саха өбүгэтэ сахалыы чабырҕахха, хоһооҥҥо, өс хоһооҥҥо сүрдээх болҕомтотун ууран үөрэппит иитээччи буолар. Уонна бэйэтэ эмиэ сүрдээх элбэх инник туохтардаах дии. Кэнсиэргэ кыттыбыт татрыбактара бааллар, биһи оҕо сылдьан урут истэр да этибит. Ол курдук кини оҕолорго ииппитин биһиги эмиэ туохха киллэриэххэ диэн дьиэ кэргэнэ бэйэтин этиитинэн инник конкурс ыытабыт. Сахалыы чабырҕахха, өс хоһоонугар, үгэҕэ онтукпут улууснай масштабтаах билигин да Вареска ыытыллыбыта икки сыл буолла, быйыл үһүс сылбытын ыытыахтаахпыт. Ону кини дьиэ кэргэнэ үптээх бэйэлэрэ ис-истэриттэн ийэлэрин ааттарын үйэтитиигэ эмиэ туохтарын ууран суолта биэрэннэр наһаа үчүгэй бириистэри туруораллар, сүрдээх улахан бириистэри туруораллар оҕолорго уонна коллективка, улахан дьоннорго эмиэ. Ол күрэхтэһиитин ыытабыт. Кини кыыһа Надежда Гаврильевна эмиэ иитээччи, Солнышко детсадка эмиэ үлэлээбит, билигин куорат олохтооҕо эмиэ биһиги курдук иитээччи үөрэхтээх. Онтон аны ити бүтэрбит выпускниктар кэлэн үлэлииллэр эмиэ баар. Иитээччи буолуон бу иитээччилэртэн пример ылан иитээччи буолуохтарын баҕарар оҕолор да бааллар, ол даҕаны бүтэрбиттэр да бааллар, кэлэн үлэлээн ааспыттар да бааллар уонна биһиги үлэһиттэрбитигэр эмиэ Солнышко оҕо уһуйаанын бүтэрбит үлэһиттэр элбэхтэр. 105 оҕо сылдьыбытын тухары сыл аайы элбэх оҕо выпустаннаҕа дии. Билигин ааттаатахха сүрдээх элбэх киһи сылдьан аастаҕа дии. Коллективпытын этиэхпитин баҕарабыт. Кырдьык ол даһаҕыттан билигин даҕаны иитээччи буолар диэн оҕо эйгэтигэр үлэлиир дьоннор диэн бэйэлэрэ эмиэ. туох дьоннор буоллаҕа туспа иитиилээх дьоннор, сүрдээх бэриниилээх үлэһиттэр, коллективпыт сүрдээх сплоченнай, бэйэлэрэ ис-истэриттэн баҕаран, оҕолорго тугу эрэ саҥаны, үчүгэйи, үтүөнү биэрбит киһи диэн иитэ-үөрэтэ сылдьаллар уонна атын үлэһиттэрбит даҕаны техническэй да персонал наһаа били маннык оҕоҕо чугас дьоннор үлэлииллэр. Кинилэр сылаас минньигэс астаах буолалларын туһугар, үчүгэй ыраас дьиэлээх буолалларын туһугар биһиги үлэһиттэрбит бу маннааҕы юбилейбыт тэрээһин ыытыыга ыалдьыттарбытыгар диэн кружок үчүгэй кружоктаахпыт, «Очумелые ручки» диэн Корякина Светлана Николаевна тэрийэн ыытар. Инне бисероплетениеҕа арааһынай били быаттан өрүүгэ тугу эрэ маннык киэргэллэри да оҥорууга бары муста түстүбүт да үрдээх элбэх туохтары оҥоробут, оҥоһуктары. Онтон ити хас биирдии кэлбит ыалдьыкка бэлэх ууммуппут ити барыта коллектив бэйэтэ илиитинэн оҥорон, сүрэҕин-быарын ууран, баҕатын биэрэн туран оҥорбут бэлэхтэрбит буолаллар. Онтон коллективпар махтаныахпын баҕарабын. Сүрдээх үчүгэй, бары ылсан, баҕаран туран бу юбилейы эмиэ үрдүк таһымҥа ыыттыбыт диэн сананан олоробут. Онтон иннэ хас биирдии киһи кыһамньыта, баҕата, сүрэҕин сылааһа бэрилиннэ диэн этиэхпин баҕарабын. Убастабыллаах ыалдьыттарбыт бу кэпсэтиибит түмүгэ бу кэлэн кэллэ. Бириэмэбититтэн аастыбыт. Бу кэпсэтиибит түмүгэр эһи көрөөччүлэргэ бииргэ алтыһа сылдьар дьоҥҥутугар, коллективкытыгар баҕа санааҕыт. Лена Михайловна бу ыҥыран кэпсэппиккин эйиэхэ махтанабын. Махтанабын Эҥсиэли бөх-хочо дьонугар-сэргэтигэр бары этэҥҥэ олордунар. Этэҥҥэ чэгиэн-чэбдик олордуннар. Этэҥҥэ чэгиэн-чэбдик олороннор, тапталлаах Эҥсиэли бөх-хочоҕо сирин-дойдутун, дьонун-сэргэтин таптаан, тапталынан, махталынан олордуннар, алгыһынан сырыттыннар, бэйэ-бэйэлэригэр Бары сиэрдээхтик олороммут ыччаттарбытыгар холобур буолуоххайыҥ, бары сиэрдээхтик олоруоххайыҥ, тапталынан, махталынан олоруоххайыҥ, алгыспытын сирбитигэр, дойдубутугар, дьоммутугар-сэргэбитигэр ыыта олоруоххайыҥ. Баҕа санаам итинник. Биһиги оҕолорбут этэҥҥэ сырыттыннар, бары дьоллоох буолуоххайын, дьиэ кэргэммитигэр ил-эйэ эҥэрдэстин, махтал. Истиҥ кэпсэтиибитигэр махтал, этэҥҥэ буоларгытыгар.